Brytanii, Manchester, proszę bardzo, chłopak z Manchesteru, tu, Liverpool, proszę bardzo, za chwilę perkusista z Londynu, brawo, sami Angola, proszę Państwa. No ale później mieszkali w Koszalinie, a teraz, proszę Państwa, zaszczycili nas swoją osobowością. Ci chłopcy są niesamowici, zobaczcie jak mają naciągnięte struny, oni długo w Anglii ćwiczyli to naciąganie, polscy chłopcy nie umią. Mówią, przepraszam, o Koszali już nie będę wspominał, nie umieją, chciałem powiedzieć językiem polskim, naciągać struny. Ten zespół ma naciągnięte struny na maksa. Przed nami zespół Adonis, a potem po prostu rzeczne muza, Hansrom, Szpigal, Bronko, Noworodkę, Spinka, Alinka, Otalion, DJ Kurwa i Szletu. Dziękuję bardzo. Leciutki na dwa, kamera pokazowa, lata 80. Konwent A! Zaspy jest Przymorza! Był taki zespół w latach 80. Konwent A! Ulica 333. Ulica 333. Jeszcze dwa. Zero literów. Tu jest pogłos naturalny. Kamera pogłosowa. Wyjdzie w kraju. Mam centralki. Jestem niepokończony. Dla wszystkich bezdomnych. Specjalnie wzięliśmy udział w byłym Gorzkowskim, żeby zagrać na nas. Tam jakieś widowaki, jak piłkę się rozbiera, a wtedy powiedział, dobra chłopaki, wyluzujmy to. Muszę się napić. Zapowiadam zespół. Dzisiaj można wspinać się z cenzurami.
3 odpowiedzi na wodniczyście się. Za chwilę będziemy grać o ciastka. I my jest razem. Salut, dziękujemy dla Piotra Szukowskiego, organizatora tej imprezy. To jest hit, przez hitę. Hej, Nowa Zelandia! Hej, Nowa Zelandia! Hej! Nowa Zelandia! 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 Once again, once again, once again, once again, once again. Konstrukcja w procesie, kadłub nie spawa się sam. Kadłub się spawa, to trudna zabawa, kadłub nie spawa się sam. Mesa, sterówka, na deku potańcówka, tylko barwy brak. Kobiety topiorą kolory, my namalujemy znaki i wzory. Nowa Zelandia, Nowa Zelandia. Ten utwór dopiero tworzymy. Jeszcze nie zagramy do was, ale wiem, go żuka. Spadliśmy aż 4 łapy! Cześć! Ogonem się jeszcze zawsze może złapać. Czekaj, muszę się napić. Laser. No mówiłem, że wam, że się najadłem ciastek i... Już, czekaj! Wyszła taka seria limitowana o smaku mleka skondensowanego.
Strong wind is coming from the south. Strong wind is coming from the south. Take position still, and take care of yours. Only listen to the music.
że jeżeli w tej chwili nie zadedykujecie tego utworu jednej pięknej kobiecie, to publicznie nie sprzedaliście. Dedykuję pięknej kobiecie. Prezentuję dla ciebie. Teraz zagramy właśnie dla ciebie, Monika. Blind Way. Blind Way. Dla Moniki. Poczekaj się, stryku. Jeszcze wypiję łyka. MZ. Liczy się prędkość. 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 Kochamy dobre motury i stare dobre fury. Dzisiaj przyjechałem karetką. Sam prowadziłem. Człowieku, cisza. Czekaj, musicie przyjąć. Idę w dół, idę do góry. Mam żygać, czy mam grać? Proszę mi wyglądać. Muszę patrzeć wszystko na nowe. I to tu przyszedłem do motorza. Jadę, ja nie odwożę do domu. Przez pojeździe na Drasty. Dobra, kolej! Jeżeli wino to dedykacja dla wszystkich dziewcząt, kobiet i pań. Oczywiście, kochamy kobiety.
człowieku. Słuchajcie, wiecie co? Muszę chwilkę odsapnąć. Jestem tylko muszę... Czekaj się, pan. Nie będę się rozbierał. Spokój, człowieku, jesteśmy w mieście. Wybrałem koszulę. Wybrałem spodnie w dobrym domu. Chcę być grzeczny. Słuchaj. Pokazać ci krótki? Pokazać ci krótki? Tak? Pokazać ci krótki? Co? A co ty kurwa myślisz, co? Dawaj później. Co ty myślisz, że to kurwa seks nie kosztuje? Obiecałem takiej jednej pani, że całą wypłatę będę udawał. No?
Dla wszystkich pięknych kobiet, nie zależy od mnie. Po pierwsze nie Waldek, tylko Władek. Mój tata to jest Władek. Zawsze Władek mówiła, a Władek mówił co? Tak mówiła Władek, a Władek mówił co? Czy idą? No dobra, słuchajcie, zagramy taki bardzo stary rusowy kawałek. I z lat 90. wtedy wygraliśmy moich rodziców w piwnicy, sąsiedzi na parterze. Nie jest my. Słuchaj dobrej muzyki. Dopiero w przyszłości chyba dopiero się z tym wszystkim robić. Bo my dopiero słabe. Piosenka z dedykacją dla wszystkich alkoholików. Once again, and again. Poprosimy nasze zasłużone dwie wokalistki. Bardzo pięknie prosimy. Mamy banany, będziemy je rozrzucać. Po występie zapraszamy, dziewczyny, jesteście najlepsze.
wody. Błagam, proszę, ręce. Bezpasyjne rady. Czarownice. Tekst jest już znany, dobrze świetnie. Nie sprzedawaj tekstu, bo tego się trzeba uczyć w internecie. W internecie, na tablecie, trzeba być na tablecie, żeby się znaleźć w internecie, kiedy to trzeba... 700. Ja po prostu też. Myślałem, że jak się urodziłem, to od razu płakałem. Ojciec powiedział, przecież on tyle mówi. Prosimy o chórki. Prosimy o chórki. Brak tlenu. Będę dotykał się chyba. Kto jest zdenerwowany, kto ma okres, kto chce. To weźcie ludzie, bo światło świeci, puśćcie ludzie, żeby nie Czekaj, a ja mam męski okres, bo praca. Czy dla ciebie też będzie? Uważaj na głowy, będę rzucać. Kończymy, bawcie się dobrze. Słuchajcie, woda nieobecność brzuski, ja powiem dwa słowa, ja nie będę zabawny, ale będę efektywny. Słuchajcie, następny zespół Rzec Remusa, który przygrywa wam przy trójboju. Zaraz umieli wam spożycie tutaj napojów chmielowych, tudzież wyprodukowanych z żyta i zaciągniętych ścieków tabaki. Zagrają tutaj dla was za swoistą nutę, także słuchajcie, nie rozchodźcie się, zaraz wchodzą na scenę, a zaraz po nich po prostu.